Curiosidades de capibaras que no sabías. Si crees que los roedores son pequeños, espera a el capibara. Pesan como un niño de 8 años, nadan mejor que tú y son tan relajados que hasta los cocodrilos los adoran. No solo son grandes, tienen patas palmeadas, nacieron para nadar hasta 5 minutos bajo agua, también 100% sociables. Los animales los aman, desde pájaros que les limpian los dientes hasta cocodrilos que no los atacan. Aunque sean adorables, son animales salvajes. Dato curioso y asqueroso, los capibaras se comen sus propias heces para absorber todos los nutrientes de su alimento. Los capibaras nos enseñan a ser tan tranquilos que hasta tus depredadores te respetan. Déjanos en los comentarios qué otro animal gigante quieres que exploremos. Hasta la próxima.